pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhuna. Adorak sutapuka parbengguota, parjulu mahita martangiang nahohom di begastar rohat tabi, martangiang mahita.
Amin. Tapuji matuhata marhite buku Eden nomor 614 ayat 1-2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tungo palangi dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku dopat akadolok, sia dia do ulading ro pangurupio tuau, sian Jehovah sito palangi dohot tanoon sabing do ro pangurupion, yang go tu ahu. Dak tagamon luason nata suledit pakmu. Dak tagamon nok mata ni si jagaho. Saya jagaw ni Jehovah doho sian nasa parmaraan. Saya jagaw na doto dim. Saya jagaw ni Jehovah do ho laho ruar dohot laho bongot. Olat ni onro di salileng ni leleng na. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, di bahe kodo anakmu haholongan ni rohan tuto ni patik, asa di palua akan naginonggoman ni patik, urupi hami, asa dot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajawmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Tangion hamumua pati ni debata di minggu duktau baruon, ima siap patik parjulu doho lapatanna. Patik parjulu, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakub au bahenomu debatam, dia do lapatan ni odo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Tatopoti madosat tatuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami marhite siap pengaleson nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nak siapa kation nami nasoture. Rodi pangaleson nami dihisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai na tersosol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami. Ale debata nami. Pardengga basa jala para sirohar doho ale anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matodim perbadiai tu rohan nami be asa tabayan hami mangoloi hodi bagasan hati goran dohot habadiaon gabe saat hami Tuhan mengoluan nasora sudah na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesaan di dosata. Para siroha jala pardengga basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Daheng dang dibahe tuhita hobartu akka dosata. Jalang dibalosot tuhita hobartu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anak-anakna. Asini rohani Jehovah diakkan na makabiari iwana.
hasangapom madi dewata na digijang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta dung tahun baruon, imasian Efesus sada ayat 1:14, margati soring mahita majahasa, anno di ayat na perpudi, rap itu yang majahasa. Pinuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus, nang upas-upasu tu hita ragam ni pasu-pasu patodion, dian banua gijang, di bagasan Kristus. Ai dipilih tohita di bagasan ibana, andorang soojak dope tanoon, asabadia hita jala sohasurahan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Ito dohiad dohita bahen anakna, mar hite-hite Yesus Kristus asatu ibana, mangihuton halomoon ni rohana. Asata puji asini rohana namar muliai, nani asihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai. Di bagasan ibana dapat kita haluauni, binahni mudarnai, ima hasesan ni akka pangalosion, mangihuton asini rohana tarlobii. Naung buas ni usehonnai tuhita, mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ai di pabotohon imbana dotu hita tahi ni rohana, nabunihan mangihuton halolongona, nauk pinahot na di bagasan dirina. Lao pasautotsa di hagugok ni tikina mandok, pasadahon di bagasan Kristusi sasudena, na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ai di bagasan ibana do dapotan pertalian hita, akan nauk tinodona hian, marguru tahini napatuluson sasude, mangihuton padot ni rohana. Asa tarpuji hasangapon na marhite-hite hita, akan naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubege hata hasitongani, ima barita na uli na taringot tuhaluan muna, jala di bagasan ibana gabe porsea hamu, laos bisa hapon ho, raus bisa hapon do tau hamu, tol di perbadia na pinar baga-baganai ayat 10 ratus majaha. Ibana do patujolo ni atas tianota, bahen halau ni hoknai, asa tarpuji hasangapon nai, ima sahatna, martua ma akan atumangion hatani debata, jala nau piopsa. Amin.
sahapor siau tai songon nahina tidak koni dongata sahapor siau di sedok portibion ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangin dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anan ide bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia siaton di porbadia andorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus na matitar pazal do ibana di hao pinor silang na tua tuban wa toru dung ditanom na mula mangulo di ari patoluhon na manai tu surgo la hundul tu siamun ni de bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisa ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot nul mate dohot diangoluan na suara sudah. Amin. Shalom. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 2 Januari 2022. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun, Parmingguan Sadarion Minggu 2 Januari 2022, di Patupa pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 16 tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatot tuan, sada. Daya tampung di gereja ta holan 450 halak di Gano Parmingguon. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin pa 2 hon. Tolu. Adorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pilihan tahun 2022. Nunga sahab behita tu tahun 2022 di akar ruas ni Huriata naso di pasahat dope pilihan tahun 2021 boima di pasahat tu kantor sekretariat ni Huriata manang ditransfer tu rekening ni Huriata. Total ruas naung pasahat pilihan tahun 2021 ima 40% dope. Mulai tema di sudi ruas ni Huriata naung pasahatan pilihan tahun na jala pilihan tahun 2020 boima di pasahat ombar tu pasu-pasu naung tajalo sian tuhata. Tuhata ma na masu-masu hita sudi ruas ni Huriata. Ruas natamba. Minggu sadarion 2 Januari 2022 tajalo do gabe ruas natamba ima keluarga Yosep William Panjaitan SE, Fani Selini Borusaragi Garingging SPD, Rap Dohot Saala Ianak Konnasida, Rosian HKBP, Resort Sukajadi Riau, alamat Jalan Kayu Mas Utara 5 nomor 24, RT Onom RW Sia Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kafling Polri, Jongjong Mahamu. Anggiat ma di pasu-pasu tuata nasida gabe keluarga nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata hundul mahamu. Ruas namonding. Na di hari Rabu 20 sia Desember 2020 sada nunga jumolo monding sala ina ruas ni Huriata Rumia Boru Panjaitan umur 74 tahun tinading ni amata Simamora nahinan alamat Jalan Bawal Sada nomor tolu
RT Onom RW Walu, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawangun Tolu. Tuudean hari Kamis 30 Desember 2020 sada di TPU Pondok Rangon. Tuhatama nama ngalehon pangapulion dohot gogo di keluarga Namarsi Taunoni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di gorna. Songoni ma tikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat. Dame do las niroha nasia debata, ima na mangaramoti ati-ati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus, martangiang mahita. Mauliate maruhanami diho ale debata di minggu parjolo taonon toktong do di papatarho holong niroham di huriam sudi. Di bangso nami, pabuah holo libata na mangatur na mangaramoti na manutuhon, alani usehom matodim tugan upami nuaing. Asa tangihonon nami hatam, mamoto mahami, ahalo Tuhan lomo niroham do sakapmu. Lumobi margugu hami mangulahotsa, di bagasan sakap hatuaummu, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatan itu hatta nagabe jamita barita nauli di minggu sadarion ima sian Pesalmen 147 ayat 12 sahat rodi 20. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patugu akar racang ni pangumbanganmu. Ibana mamasu-masu aka anakmu di persitongaan mi. Ibana mabain marhademahan parbaluhammu di pamahap doho dot eme namarmiak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon macai doras marlujung hatanai. Ibana na mga leon abolas songon iput ni biru-biru di saburhodo nambur songon sirabun. Ibana maninggakon abolas na martanggo-tanggo
tung ise manahan jongjong maradopong ngalina, ibana manongos hatana, gabe malala akai di paborhat anginna, mabaor ma akaek. Ibana mamaritahun hatana tu si Jakob, akapati na dohot uhumna tu Israel. Dangdung di bae songoni, anggo tumanang ise bangso parbiku. Jaladang di boto nasida, akka uhumna. Haleluya. Puji Tuhan. Di bagasan asini rohana, taripar mahita tu minggu parjulu di tahun naib baruon. Di hari paduahon tahun 2022. Totu amang inang di paloas de batado hita di bagasan asini rohana laho maddalani tahun 2022 di bagasan asi dohot holong ni rohana. Nuaeng totura makilala mahita ia ngoluton hita na paisolat do hita. Pengembara musafir do hita. Na mardalan sahat tu ujungna. Ujungna ima na parjulo akhir dari segalanya. Adong dui, adong ima marhite ujung ni ngolutta. Adiga ni ujung ni ngolutta. Tuhatta do nama botoi. Alani sian ibana do hita majalo hanguluan. Ibana do napaloasok kita marhosa. Jala ibana do manuturi hita buado hita asa makkatai. Ibana do muse na mapargugui hita mangula akkaulota. Jala ibana mamuse mangaramoti. Jala na patongot-tongon mangurupi hita mamilit. Aha do nagabe si panganot. Asa marhite to di porbadia do hatana, do parbinotoan na pinasahat na tuhita na taguruhon, siani mahita mangaramoti pamatakta, mangaramoti haipasotta. Jala ibana mamusay di bagasat to di porbadia, laho patuduhon, aha mananaing si ulaunotta, jala aha mananaing si tujuotta. Lau tu dia do hita, aha do si pariahatta, aha do dala ise do nanaing si jupangatta, di ujung ningolutta. Jadi molo tapa usor-husoron, totu na disungguli do hita. Asa mamukka taon na baruon. Aha mananang si ulahonotta. Aha mananang si paradehonta. Aha mamuse akka bohal-bohal na perlu. Lau maddalani nguluon. Jadi aha ma jala isema na madongani hita. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Totu sasudenai dang namadok murai. Ala daktabo to amang inang. Ahananeng masa di julutta. Daktabo to hi jaladang malohita. Jala memang dang mampu pamerengotta. Ahado jurang. Ahado perangkap,
Dia do jebakan-jebakan ninguluon di tahun 2022. Nah, ahadona mangonggop pita nuaing di jolo. Jala isa do nanaing mangagohon. Molo tardok hosatta ngolutta. Jala bohado hita makilalahoni. Bohado hita lapatan na memprediksi. Lapatan na muse lao mangatusi maboto. Isema jala aha mana di julut tahunan non marsugut. Ima. Jadi hidup benda perlu hita lapatan nakin waspada. Jala kewaspada anon marjaga-jaga hita perlu mabohal di hita. Perlu mahagogod di hita. Perlu mabisuk di hita. Alanguluon dinadeba marhite perdalanat perdagingon misteri do pengulutaon. Alay molo di bagasan haporsyaon. Adok pisi, adok pamerengon na tardas. Lapatan na nunga di parade di batai. Jala di patongot-tongom mahita di ramoti mahita. Di na mangalak kahita. Tujulu. Ima ngolu ni halak na marhapor siyaon na marparsaoran dohot di bata. Jadi molo dibona ni taonon disungguli mahita. Madok nung ngabuha parsaurat tado di bata. Nung ngabuha partaliatta dohot di bata. Nunga sadao dia hita, maniop hatana. Nunga sabagas dia hita, tanom di bagasan asini rohana. Omma nanidok na amang inang halak na porsia na marparsaoran marhite-hite na hibul. Rohana do pikiranna, guguna, nguluna, olan, tu debata sabing. Jadi alani perlu do hita, panugunoguot siad debata. Bimbingan, nasihat, siad debata, marhiti hatana. Jadi nanidok na disi, dada holan na dihita si pikirat. Dada na naholat di kepentingata na naeng si eahata. Ale na perlu bohado hodohot debata. Bohado debata ro madongani ho campur tangan di sude panggulmiton ninguluta. Adong dope marpangot tahi di rohatta, di pikiratta, di ate-atetta, di akkaulota, di parsauratta do keluarga, di tikina pado-pado pita do akayana kota do pahoputta. Jadi sebetulnya nanidok na disihibul. Tu debata. Di akka ulau do panggulmiton ningudutaon. Jadi hak mana perlu disi. Lanjut na ima asah ibul fokus hita tu debata. Jadi ngolu ni halak na fokus olat tu diri na sabing totura halak na marpikir mai mangasahon gogona parbinotoan na sa diri halobian na molo tungadok keunggulan na pe. Alay ima sabing di patiop-tiop dipakai. Jadi murado halak na songonon. Madabunin na tu gijang ni roha. Madabu tu kesombongan. Ape pengalaman membuktikan di kita.
kesombongan adalah awal dari kejatuhan kita. Jadi dipanggil Tuhan kita, asa bersikap ita, olah debatado na patut tapasangap. Ya Indonesia dimegahkan, bermegah kepada Tuhan. Pasangap ma debata, amu amanginang. Molo dihata turpuk nakin, puji ma debata, puji ma Jehovah. Ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Adong dua inganan. Nasa sitong na sada doon, Jerusalem dohot Sion. Dia manatinuduna di si. Totura halak na porsia marparsaora dohot debata, adok partalian na tusada inganan. Nuengon ahama inganan Jerusalem do Sioni. Di tongat-tongat. Molo didok nuaeng puji ma Jehovah, hamu sude ruas ni HKBP Raumang. Puji ma debata, hamu ale parhalado padita ni HKBP Raumang. Dia mapertalian ni itu kita. Jerusalem do Sion ima inganan ni debata. Ro debata manopot jolma akan porsia bangsona na pinilit na ima Jerusalem dohot Sioni. Jadi na pinilit ni debata tu hita nuaeng. Di bona ni tahonom manungguli hita aha mayamang inang. Dia may secara fisik nuaengon ima bagas joroon. Ido ba natapauli bagas joroon denggan. Ay nang rode bata maringana torus marhite bagas joroon di narohita mangadop tude bata. Di sima tapai baru padatta. Tapai baru muse parsauratta. Dohot debata. Jadi nada naung hias sita sian akka agiot-agiot ni portibion. Tong dope say mangulahon akadusa dope hita. Alai ima denggan bahasa ni debata. Rohamu. Jalo hamu hagugodok asesan ni dosa. Ima molo ganup rohita tu debata marhite huriana nuai. Tutu amang inang, bahasa pola rohita. Ahado horoa. Nabinain ni debata dohot nanang bayanon na tuhita. Om mana perlu. Jadi molo didok di atai deta, rapot Tuhan Yesusi pukka ulom. Jadi naeng mamukka ulot tahita do perdalanata, rap dohot debata. Debata do dongata. Buasa. Saya disungguli tu hitaon. Ala memang debata tainunga debata na terbukti pabainan. Jala debata nunga mabayan na denggad. Jadi mau dijauhi ta puji ma debata, megahkanlah Tuhan, pasangap ma debata, adong dasorna. Adok sibot ciri. Adong nama ngojar hita. Adong nama manungguli hati-hati ta. Wasa pola iko pujiokku debata. Nah totu di bagasa kaporsyauta na parjolo nunga songod dia balgani pabainan di debata di tahun nasal putu ganup hitabe.
Songo dia do padonganion, pangurupion, parsagi ni debata di pasu-pasu na tu ganup hita be. Mahap do hita, manang hurangat do hita. Nah di somma tauji, maruji-ruji mahita di bagasa kaporsyaota. Alai na takas sude halak na porsea pasti maka tidakon ala ni debatado ot sude majadi. Debatado nama nagihon sude na dihitaon ima bohalta. Mamolus tahun na salpu didok sipata tahun na buruk. Tahun na jahat, tahun na gok hasusan, tahun na gok padelean, tahun na gok tantangan do persoalan yak kang ulung-ulu ni keluarga do akka ulaw na maragam. Oma na sa idok tadok ape si pata dak tabereng di sude tantangan do persoalan ni ngolu na salpui boha amang inang. Dio kuhokodo adong debata di si. Mangula do debata di si. Nah totu molo tabain parmingguon peribadahat tuson. Nguain. Ganup minggu. Apalagi di bona ni taonon. Namarlapatan mahi ta okuhoddo pabaenan ni debata alanido tapuji bana. Jadi ngolu ni halak na mamuji-muji debata nakpe naung mamolus godak si taonon. Godak tantangan. Alai sada pakkamuliatehum. Jadi moloroho marminggu tuadopan ni debata marhite hadebataon ni debata maringanan di hitan maeng. Manungguli hita di hodo debata na mangurupi au, madongani au, mangaleon hai pasod diau. Nah di situ persauran yakana porsei. Itulah yang beriman. Jadi bukan hanya beragama. Jadi jojo talak mangodolhon beragama, hidup beragama. Dan ngolu haporsyaon, hidup beriman. Nah, molo beriman doi bana manang satitik na met taope. Sabatu siarupe na nialamanna, na binolusna. Ikom mampu do hita madok adong do debata di bagasan. Atong tauji majo manakasi ahanan alaman ni parpesalmen dison do nagabe mangurupi hita masuk kita musetu pengalaman ni parpesalmen do bangsa Israel. Dia mai akka pabailan di debata songo dasor pamujot tatuibana na parjulu. Debata patogu akaracang ni pangupargubangan menegukan palang pintu gerbang. Amu amang inang. Di pauli di pajongjong bangsa Israel do huta Jerusalemi macai togu racangna. Jadi dang boy masuk musuh tu si. Dala adong do pengawal si jaga manang sapam di pintu gerbang. Jadi dia mati do ise do musuh na nengro. Adong do muse ahadu warni molo bata Indonesia na menara. Nah di sido adong maringana si jaga Israel. Jadi do penga di boto adong musuh. Mitor di paingok ma nasa hutai. Nah mu amang inang.
Lapatan na di si ima asa unang masuhan ni musuh huta Jerusalem. Asa sonang aman na sida pangisi ni hutai. Na ido ban na didok persameni molo so Jahoba marhal hutai dang marniula hadudungo ni parhal. Atong isedo si jagaho. Isedo si jagahamu. Isedo si jaga huriaton. Ahado nang dibayad debata ti huriaton. Pengalamat ta parpudi nakpesong na susah hita te marminggu di tanggal 24, 25 lo 30 sadai. Alai mau liate mak binasahat tu sudah ruas. Gudang do namar telepon tuau amang marminggu jam nasokya dohami ape sobui ngayab betami di pintu gerbang. Tu dia mamu marminggu. Mula mahami malip streaming mahami amang tabunai begi unate. Alai torop sopi gado adong nama ngamuk disikat. Adong do haburatan. Nah, alai umumna huriaton dijamin keamanan. Ahamai dang malanggar aturan ni COVID kita. Nakpeadong akkapuda akkaparetta ni keamanat tu hita alai selesai dui denggat sahat tu sadarion. Isidu si jaga hita. Isidu si jaga ho. Isidu menjaga jabum. Isidu menjaga keluarga. Itu. Sudi debatado pa jadi hotsa. Amu amang inang odo dasor tanah perjudu ikon mamuji jala sidok mauliate hita tu debata. Napa duahon? Debata mamasu-masu akka anak ninna. Memang tahati dakkod do sia debatado haroroan akka yana kota. Akka generasi na mangihut. Akka generasi na naeng si pagodang-godang otta. Jala alanido idaw tama boha. Adong do pasu-pasu ni debata di anak komu. Sahat do pasu-pasu ni debata di akka pahopum. Wah, dibilangi hodoi. Dibilangi hamuru. Ise masyak kiton. Akan natumua marate majalo telepon. Siap pahupuna selamat tahun baru opung nama tabunayate. Adiga may besongoni. Begeot suara ni opung. Paupu. Kan hidup. Tabunay isi do madungani. Nanak pesipata adong do penamanagam-nagam ate. Di tahun baru tanggal 1 Natwari adong nasorang. Pahopun ni siya ruas tahun. Alay adong do musi na marsay ikut topuha milaw tu. Adogan ni. Tu UGD ate UGD RSPAD. Saya marminggu jam 10 Natwari mitor humalabut tami tu si. Nah, akasongroma kejadian-kejadian natabolus si ganupari. Jadi ise do nama masu-masuhoni. Da debata natahapur syai. Napatuluhon debata mabain marhademahon parbalohan. Ido na memberikan kesejahteraan kepada daerah. Na mengawal kota. Daku begedo pe barita. Adong gereja na dibom. Mau lihat mak. Aman. Tentram.
marhiti aparat keamanan hala Kristen marnatal do martau baru secara umum. Da isi do mabani. Isi do na pahebak ko ni. Amang inang. Jadi mono ta bilang-bilang yo namang inang. Isi do mangaliaw mangat sudi. Siya dia dui. Nah kasongonom masih bilang-bilang atta sa butul na si berengotta. Adong dihita lapatan na. Halak na dipakke di bata. Mabuka puro-puro na. Dohot lumbung na. Lau pasikop pun akai sudi. Imana ni dok na binain ni di bata. Jadi martua mabangsot ta. Martua mahuriat ta HKBP Rawamangun. Martua mah HKBP umum. Amang inang. Debata manongos baga-bagana tutanon macai doras marlojong hatanai. Adang nong hebat ti taon waing nakpay kopit. Alay daktar rabba hatan ni debata. Daktar baik kita di bagas gereja alay bodo mardoras. Lakkani hatan ni debata saat tu jabuta. Saat satabi tupodo mata. Hatan ni debata. Ado terjadi songoni. Najolo sebelum COVID. Ido mang. Baru dipatakas mabute. Tak tarabatan manang ise ay marwaso jala marhago godo. Jala dipakai di batado akan aposona patu begehon hatana di dalam situasi. Nakpe saya dong do pihak kena marsak. Adong na aguan, adong na aharuan ni na marsak, adong na tilahaon, ada dang apala sikop dilayani huria. Ale dibuka di batado musedalan, marhite akka huria nasi. Sadadui, ima cara ni di bata, luar biasa. Baru na marikut inna de batado mangaleon abolas songon ibulu ni biru-biru na manaburhon nabur songos sirabun. Wah luar biasa. Songon na diatur ate parhudan adol udan naroate. Mulai Natali songon na diatur tuhat teido. Daglak songon diatur tuhat teido. Nakpiadong udan aledang mangabati hita jo. Isi do mangatur honi. Luar biasa ini sautulna. Memang daksongon negara Eropa hita. Memang negara katulistiwa hita dan adong di si musim-musim. Alai ala ni climate change lapatan na perubahan iklimon olo sipata topu-topuro udan. Ala yang go sahaliok kuida ujung ni taonon ba diatur tuhat tamai unak tarabat tamu HKBP Rawamangun. Pajupang do tau inna tuhatai de batado mamaritahon hatana tu si Jakob akapati na do uhumna da luar biasa lam dengkan uhum nuaing di negara taon. Nah jadi akan halak na bagas mangarimangi ima na patut mamuji do pasangapol di bata halak na takas adok persauran na do panadaon na do debata ido na mampu mamilangi sudi. Jadi amang inang alani ahamana pinangiduna tuhita tujulun. Madalani tahun 2022. Na parjolo ingot tita. Daktar sirang pamujion tu debata doho lasnero. Nakpe songon na maol nguluton, songon na martangga-tangga ikon bulusot nguluton. Olo sipata jatuh bangu kita, di bagasa perasaan. Ati, di bagasa pikiran, songon na humasusah hita, bingung kita. Alai dipangidu di son. Sada pamusatan ni pikiratta, ima puji madebata. Jalama muji debata, daktar sirang isial las ni roha makirim tu debata. Nah,
Jalalas ni rohana porin jupang mai di panadaw na takas. Alay tantangat tanuay ngamang inang di pengalaman nami pesipata di parjupangata makatahatay ganupa jupang hita. Tarsongon na jupang aku do maol dope manugunugu hita akadongan na dilabukta taga pajupak kita menyadari makilala na adir do di bata di parjupangani. Maksud tu songonon molo pajupang au tu sada oknum manang sada halak parlado pardita molo makatahi kami berkomunikasi kami besipata boy dodono kudang berimbang haporsyaonna dohok pakilaranna. Holan ungut-ungut sapi. Holan hasalani donganna. Holan hahurangan ni keluargana na tua-tuana. Aledang diida dope 3% pasu-pasu ni debata di pakkatauni menaringoti debata. Odo si pata mengganggu hita amang inang. Jadi torop do demak do kemudahan do kemajuan na ditawar hoportibio tu hita mabay songoni pikirata. Ate. Si pata HPOP aduh kan ni HP usong naking nga makuling. Ay adong jamitaku buat siya no idu ben nahuka. Amang inang. Ale olo du jo si pata halak namar HP. Adok pengalaman ni sadaruas. Makilala ibana adong gangguan-gangguan. Saya terus masuk ko nahon. Aduh kan nyon. WA-on do akka teleponon. Inna. Jadi susah pikiran terganggu rohana. Ala adong madok. Molo di jalohoi ido dalan ni makkirimah adugani agugun ni portibion santet inna. Jadi senyum dongan nanasa daon. Bahasa senyum po itu ho dang adong inna. Badang adok tu ba inna. Bahasa songoni boy ho. Ma diselidiki punya selidiki. HP adong do di apeon do guarnita he RBT do. Ringtone nai di bagian mana Edeni Huria. Ninna di bagian mana Edeni Huria. Jadi ganup ronyon naneng makirim pesan negatifon mitor tarbege Edeni Huria. Manang na di bata ama baik dongami manang Yesus ngulu ni todiku. Nah disi hola di bege makuling ringtone naon mitor humalapu ma agugun ni portibion dang buwi mampu masuk. Idonin na pengalaman. Jadi ucoba mamikiri dok manakasion dok mangawonon buah matutu gariada teh rohatta digohi hata ni debata. Pikiratta dipimpin hata ni debata. Pangalabe do pangalakata pamaketa pe hobar tuhatan di debata. Hulala dang adong uti-utian. Dang adong hagugun ni portibio mengganggu hita. Iyo, olo do si pahatan ninna. Aduh kan ni, akka parupuan nate, adak kaya hubering niyan. Adong do petu gareja nam pakai legging do ada deh. Baju legging do sarawar legging ni. Olo ma nama saya do anggo kuida do. Rotu jolo mapoto tarida gedek-gedek na. Jadi odo si pata di hita, gabe terganggu. Jadi konadong do lapatan na bagas joron nakin inganan na punya etika. Nah, estetika, keindahan atau ngati. Dak salah hamu, dak salah hita te marpakaian na uli. Marbadak, marsuri denggan, estetika dui. Ale molo hurang ukuran ni pakaian na baju na dipakai, aga yaman narwado. Terganggu pikirannya. Aka sunguni mamang inang. Jadi yodo pe tantangan di hita. Jadi dia ke percakapan tua kadongata jod do lapatan na
gabe kehadiran ni di bata dang boi ta terdeteksi ina. Dang boi lapatan nanakin adong kepekahan di hita. Ujungna boi don yang muruk, boi don yang gogo suara. Ale modo sampai marminit-minut. Dak binoto be. Isi do marhuaso tu si. Itu benar sifat ngak ngasai be. Ngak awe gibe. Ale terus. Kasungonom masipata hita te. Naktu anak kota tu para umayat tapi sipata tu si matuat tapi olo do jut sungonon. Komunikasi tahun. Ido. Jadi amang inang totu nan penang Indonesia tak tersirang pamujion tu di bata do las ni rohata. Buano asa mampelas ni rohani dongan dia kepakatayota. Membangun memberikan semangat tu ibana. Baru napa 2 tahun. Halak nama muji di bata sahur do seret ni roha. Kerendahan hati. Unak saya maredehi ta ale yang gorohana dang seret rohana. Odo na ninok na disi. Amangina. Jadi marseret ni roha. Olo do sipata songonon. Tibodo parbinoto atta. Song kami marsiajar mahami disiplin-disiplin ilmu. Teologia. Biblika. Sejarah gereja. Etika. Praktika. Sudah mau parsajari kami. Psikologi. Budaya. Parsajari. Ale ulu do jot. Bisa dah halat na maparsajarion. Dak terintegrasi utuh parbinotoan na. Lapor kamu na do. Di botohita do mamudai. Di botohita do hatani di bata. Di botohita do makata ay aha. Ale ditikiro susah ditikiro na mauli. Magoy sude. Dan adong betikana. Cara makatai na penga asing. Nah. Jadi konadong do seret niro. Kerendahan hati. Molo didok dagadongan ba ulu. Jadi ulu tapi sipata buido pe kritisita. Ale lapatan na molo keras sama keras dak minotobi. Nah mang inang baru na patuluhon. Halak na mamuji di bata tarrojar rohana do patupa akan umuli di nguluna si ganupari. Jadi hapor syautai iman kita itu hanya bisa dibuktikan melalui perbuatan kita. Odo na nang sih. Jadi lapatan nadak kuberengi hapor syaumunai. Hapor syau kupedang bui dukuramu. Ale na bui idahon di pakatayon nado di pabainan nado. Odo na pinangiduna di. Jadi dang lapatan nanakin asal hita mamuji di bata alai anggo pangalahona daw sian. Nah, idu amang inang boydo hita ida siap panindangyon na jupang di bebel taon. Boydo taguruho di sejarah gereja. Mau lihat ma tu di bata au sadiri. Adong do piga-piga sampai rahu bilangnya hampir 10 do akan tua-tua. Pajupang do tahu sangaja manakso sangaja alai di baritahom masongo dia na jolo perjadi ni garejaon. Songo dia do akan tua-tua na jolo. Aka parlalo na parjului songo dia do hormatna tongamna malona mangacari aka situa. Alai wingok ma ditantangat tadi zamanon. Luar biasa perubahan. Mana terjadi di kita. Jadi songon naraping hapor siyaw ni siap pangulaw ni dok pakatayon. Ya habe taguruon. Mau lihat mainang amang na tua-tua huboto doi huati dakot do tong do halanitang yang muna do na jolo pajong joko garejaon. Saat ro dinuaing. Gabi tarbaritaw na kabipiraw manguno. Ido benar hudok buhado majaga huno. Paebak konon. Jala dang dua ngaruas na daputan gogo sian hatan di bata. Siap pelayanan na. Jadi dak bui sahala
mangula honong. Iko kita do suri. Parlado rapdo ruas. Ko sisada pamerengan do hita, sisada holso do hita, sisada paranatapa do hita, tuli ado Tuhan, bainomu pasu-pasumu gereja namiong. Naksibolas ni roh hadom mabuat perhatian ni pasu-pasu do gereja. Ikaw na dong do tangyak ta songoni. Ikaw na dong do pangiduat ta. Amang ina. Taingok be may. Lapatan na dang raping dak sirang debata na mamamasu-masu si Abraham dohot na mamasu-masu hita satu may. Hot do pasu-pasui. Jala molo tungadok pe lapatan na nakin. Songonok kita tabo dengan uli hita sehat hita. Tangiang dohot pangiduat talui asa di pasu-pasu na tua-tua ta na julu 30 tahun na salpu. Odo na tadai nuay. Jala ala nido lapatan na mololuk tadai denggat tabotoi. Aha masih bainota na dengkan. Dia mapasu-pasu na nagsihebak konota. Dia kapangulauta parsaurat tadi tahun 2022. Amang luar biasa ti. Asabui toktong HKBPO di pasu-pasu gabi pasu-pasu. Amin. Mauliate rohan nami Tuhan diho bos rohan nami mardala do tahun tu tahun maruba-uba do tahun no Tuhan alai anggoho hot do sada do Tuhan. Jala hodo haroruan ni pasu-pasu pangajarion do padonganion. Tuhami saluhut nasa rodunuaeng nak tutik kinaneng ro. Upasatay me masalut na ituho Tuhan huriamon nangakaparlado ruas keluarga danak na mepmet remaja pemuda sahat tuaka ama ina keluarga na matua pos rohanami si sadahio tami laho marsiranggut Macalo pasu-pasum do petutik kinaneng ro di tahun 2002 nang di paradeho di hami Tuhan. Pasu-pasu sudah kana tua-tua nami. Naung mangaleho tikina guguna na julu. Suak songoni urupamu mahami lau manguduti Tuhan. Jala homa na naik si sobaun jala si pujion nami. Marhatu Tuhon na mangulu doho Tuhan, na mangula doho Tuhan, jala sian manoktong do, sude sakap haluomi. Alani Tuhan huingot tami makaruas, ni huriamon, na tongon di bagasa parsaiton galini pamatang. Ima nyonya sianipar, Nurmani Borusyombing, Situa Erias Utabarat, Edison Utapea, Reynaldo Aritonang, Regina Tumanggor, Nyonya Huta Barat, Tino Rita Borusi Majutak, Uttor Mulia Pajaitan, Cesha Boru Manurung, Nyonya TM Sihan Borusi Topul, Situa Jakob Siagian, Nyonya Si Majutak Boru Pajaitan, Oktapiani Asian Boru Marbun, Nita Borusi Nuaji, Padapotan Hutahayan, Tuppal Nainggolan, Benny Daniel Marpaung, Nyonya Si Marmata Borusi Mangucong, Nyonya Situa Marbun Boru Nenggolan, Perni Dandus Tapubulun, Situa Marnala Pasaribu, Situa SP Utasoit, Luise Boru Siregar, Nyonya Si Marmora Boru Pajaitan, Nyonya Sihan Boru Sitanggang, Florida Boru Manalu, Las Maria Pajaitan, Naomi Boru Syaturi, Andar Sidabalok, KM Si Hombing, Nyonya Si Manjuta Boru Napitupulu, Dame Erlina Sinaga, Nyonya Situa Jenenggolan Boru Silalai, TP Si Majuta, Nyonya TP Si Majuta Boru Napitupulu, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tabunan, Ima Nasinuraton di Warta Jematon, Ati Tungadong ali Tuhan, Nasotar surat di son, Sude ruas ni huriam na di bagasan agaleon, alai postur wanami sude do Tuhan di pasu-pasuho
aka ubat nang sipanganon na pinakini nasida marhitei maho Tuhan manongotson hama malum ni sahid nakpe sipata di pabeddaho alai ujung na malum matuhat sudi margugu masudi keluarga suak songni nang las ni rohan ay penasahakmu tuhuriamon marhite persorangan seorang danak seorang muse ali Tuhan akka na tua-tua nami bui bongot tu bagas garejaon suak songoni nang anak kon nami dia kapelayanan nami ni huriam suak songoni naung hubulus sami kegiatan Natal do tau baru saya dong dona hurang alai sikok mai tutu Tuhan di bagasan asini roham jala hua moletok kami mai mangula maho jongjong maho Tuhan jala roh maho tutonga-tonga nami madongani mangurupi hami di nasa pakubasion ni huriamon asi maroham marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin.
kapasahap mapeliata tu de bata martangi yang mahi. Ale de bata amanami na di Banua Gicang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gicang, say pinarbadia magoarmu, say Roma rajamu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gicang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangunjunan, palua mahami siat pangago. Toktong maroham tu de bata mula mahamu jalo ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midau. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Kami Padita AKBP Rawamangun Parladu do Parhubas Itikion multimedia do pemusik do penyanyi songon dalan mananggat ini namar si jalangak kita pasaton nami mak. Selamat tahun baru madihita sudi. Selamat tahun baru. Horas, horas, horas.